JSMP husu Parlamentu atu kria lei espesífiku ida hodi regula utilizasaun média sosiál. Ho ezisténsia intelijénsia artifisiál iha mundu ohin loron, hafasil ema hotu nia servisu, maibé iha sidadaun balu uza intelijénsia artifisiál hodi halo difamasaun, insulta no ataka ema seluk nia privasidade. Ho problema ne'e, diretora JSMP husu Parlamentu Nasionál, aleinde kria lei sibernétika, kria mós lei espesífiku ba iha utilizasaun média sosiál, tanba daudaun ne'e ema barak uza média ba liu parte negativu. Iha lei sibernétika, oinsá atu dijitalizasaun atu, ne'e atu haree ba iha liuliu haree ba iha be ema keta tama ita-nia sistema ka na'ok ita-nia dadus ka buat sira-ne'e hotu iha, maibé ita mós tenke enkaixa ona oinsá uza internet ne'e. Tanba ne'e mak ami-nia rekomendasaun JSMP nian paresér ne'ebé haruka ba iha Parlamentu Nasionál, liuliu ba iha esbosu be sibernétika ne'e, ami mós rekomenda se bele mós iha mós lei ida espesífiku ba utilizasaun internet. Ne'e para ema bele hatene, nia atu uza ne'e oinsá hanesan internet, hanesan nia atu kria hanesan AI sira-ne'e, ne'e mós oinsá. Para nia hatene, tanba ita atu bandu mós, ó atu bandu sé? JSMP mós husu Estadu atu kria rekizitus balun hodi limita labarik minoridade sira atu asesu ba média sosiál, tanba husi média sosiál labarik sira livre atu asesu kualkér vídeo. Agora daudaun internet iha Timor ne'e, ema la iha be batasan ida mak ne'e. Ó hakarak loke sela de'it, ó klik, ó hakerek, sai mai la iha buat ida hanesan iha liur be ema balu, konten balu, sira taka. Mas Timor la iha, maibé nafatin husu ba Estadu, atu tanba agora ha'u liga fali ba iha kazu sira ne'ebé akontese barbarak iha Timor, aleinde halo ema hanesan be trata malu, balu mós tanba violasaun, abuzu seksuál, asédiu seksuál ne'ebé akontese iha Timor ne'e, la'ós murni 100% tanba internet, maibé ida-ne'e mós meiu ida ne'ebé ke halo ema halo violasaun seksuál tanba livre atu loke link ne'e mosu mai. Ne'ebé husu ba iha parte Estadu, oinsá, apakah ba link sira ne'ebé ke hanesan buat ida, ema uza sala sira hanesan di'ak liu tanba labarik sira ne'ebé ke la ruma idade la to'o mós asesu di'ak liu oinsá ita atu iha limitasaun ba situs ka buat sira ne'ebé ke hanesan pornografia, ita evita kedas nune'e, ita bele iha kontrola, maske la'ós kontrola hotu, maibé pelumenus ita iha ona meiu ida para atu evita buat sira ne'ebé ke dala ruma akontese ne'e tanba salah satunya tanba situs buat sira-ne'e mak divulga livremente iha Timor ne'e, ikus mai buat sira-ne'e akontese. Antes ne'e Ministru Justisa hatete, daudaun ne'e ekipa esforsu hela hodi aselera dokumentu sira kona-ba lei krime sibernétiku, maibé presiza haree ho kle'an. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.